Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero Lachiwiri pa 9 July 2024, tifuna tikuthokozeni chifukwa cha ubwino umene mumationetsera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, poyambirira mphatso ya moyo, komanso chifukwa chotipasa mpatawu wonena kuti tigawane mawu anu. Tikupemphani mutsegule mitima yathu, Mzimu wanu Woyera atitsogolere kuti timve mawu anu, akhazikike mwa ife ndi kutithandiza pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukhala okhulupirika ndi ochita kufuna kwanu nthawi zonse. Mukutikumbutsa m'mawu anu tsiku la lero kukhala anthu ochita zinthu zabwino, osamalira zimene mwatipasa kuti zitithandize kukuza moyo wathu wauzimu komanso kumakhuzidwa ndi anzathu osiyanasiyana amene akuvutika pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ndi kuchitapo kanthu. Mutisogolere ndipo mutiyang'anire mu zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Hosea, mutu 8, ndime ya 4 mpaka 7, kudzapitiriza ndime ya 11 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Steve Banda kuchokera ku Mbusa Wabwino, Nsanje Parish, mu Diocese ya Chikwawa. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Mthenga Wabwino wa Mateyo Woyera, Mutu 9, kuyambira ndime ya 32 kulekeza ya 38. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Hoseya. Chauta akuti, Amadzilongera mafumu mosatsata kufuna kwanga. Amadziikira atsogoleri popanda chilolezo changa. Adzipangira mafano asiliva ndi agolide, koma adziononga nawo. Fano la mwana wa ng'ombe limene a ku Samariya akupembedza likundinyansa. Motero mkwiyo wanga wawayakira kwambiri anthuwo. Padzapita nthawi yaitali chotani asanasinthe kuti ayere anthu a ku Israele? Fanolo si Mulungu konse. Adalipanga ndi munthu waluso. Fano la ku Samariyali lidzatswanyidwa pafupipafupi. Aisraele amafesa kamphepo, ndipo amakolola kamvuluvulu. Tirigu alibe ngala, sadzabala chakudya. Akadabala, alendo akadadya chakudyacho. Aefereimu adachulukitsa maguwa ansembe ochotsera machimo, koma maguwawo asanduka malo ochimwirapo. Ndidawapatsa malamulo ambiri olembedwa, koma sawasamala. Amayesa achilendo. Amapereka nsembe za nyama kwa Ine kumadya. Koma Ine Chauta sindikondwera nazo konse. Sindidzaiwala zolakwa zao. Ndidzawalanga chifukwa cha zimenezo. Ndidzawabwezera ku ukapolo ku Ejipito. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Mutu 9, kuyambira ndime ya 32 kulekeza ya 38. Pa nthawi yomweyo anthu ena anabwera kwa Yesu ndi munthu wosatha kulankhula chifukwa chogwidwa ndi mzimu woyipa. Yesu atatulutsa mzimu woyipawo, munthu uja adayamba kulankhula. Apo anthu onse adazizwa nati, N'kale lonse Aisraele sadazione zotere. Koma Afarisi adati, Ameneyu amatulutsa mizimu yoipa ndi mphamvu zomupatsa mfumu ya mizimu yoipa uja. Yesu adayendera mizinda ndi midzi yonse. Adanka naphunzitsa m'nyumba zao zamapemphero, Nkumalalika uthenga wabwino wonena za ufumu wakumwamba, ndiponso ankachiritsa nthenda zonse za anthu ndi zofowoka zawo za mthupi. Pamene adaona makamu a anthu, adawamvera chifundo, chifukwa iwo anali olema ndi ovutika ngati nkhosa zopanda m'busa. Tsono adawuza ophunzira ake kuti, zinthu nzochulukadi, achepa ndi antchito. Chifukwa chake mupemphe mwini zinthu kuti atume antchito okatuta zinthu zakezo. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero Lachiwiri pa 9 Julayi 2024, Mulungu atipasa mawu okoma okuti atithandize kusinkhasinkha, kulingalira, atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukhala pafupi ndi Ambuye Yesu, kukhala pafupi ndi Mulungu. China chilichonse chimene Mulungu anatipasa ndi choti chitithandizire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, osakhala kuti chititalikise ndi Mulungu ayi, koma kuti chinthu chija chizitibweretsa pafupi nthawi ina iliyonse ndi Mulungu. Kuchokera mawu athu oyambirira, Mulungu akunena zinthu zingapo zimene ana a Israeli ankachita, ndipo zinthuzo momwe zibweretse pafupi ndi Mulungu, zimapezeka kuti zinthu zija zawatalikisa ndi Mulungu. Ndipo Mulungu akudandaula. Mulungu sakumvetsa kuna kuti iwo akupangiranji zangati zimenezi. Akunena kuti ana a Israeli, mulomonera kuti akhale okhulupirika kwa Mulungu mmodzi yekha amene anawalenga ndi kuwapasa zabwino zosiyanasiyana, madalitso osiyanasiyana, anayamba kukhulupirira zinthu zina zimene Mulungu anawapasa zoti ziwathandizire pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Atchulapo zinthu zingapo ababa. Chifukwa cha ng'ombe zimene anali nazo, ng'ombe zina amazitenga kunena kuti mwina ndi ng'ombe zoti ndi milungu, chifukwa ndi zimene mitundu ina ya anthu imakhulupirira. Koma Mulungu amapereka ngati mphatso zaulere kwa anthu, kunena kuti awa ndi adalitse, akhale ndi zakuti, akhale ndi zakuti, akhale ndi zinthu, akhale ndi zakuti, akhale ndi zakuti. Koma zinthu zija anthu ndikumazitenga kunena kuti tsopano zikusanduka milungu yawo, momwe azipembedza Mulungu ndimapembedza zinthu zangati zimenezozo. Ndi akunena zokhuzana ndi mafumu, akunena zokhuzana ndi malamulo amene anawapasa, akunena zokhuzana ndi zomera zakumunda, tirigu, akunena zokhuzana ndi zakudya zimene anawapasa, akunena zokhuzana ndi malo amene anawapasa, akunena zokhuzana ndi madalitso osiyanasiyana amene analandira, zimene ana a Israeli sanazimvetse bwino, anayamba kuzitenga ngati milungu. Tiye tiyang'aneni ifeyo moyo wathu tsiku la lero. Timakhala tikupempha zinthu zosiyanasiyana kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Ambuye Mulungu, mundithandize ndikhale pa ntchito, ndavutika kwa zaka zambirimbiri osalembedwa ntchito, mwina zaka 2, 3, ma application letters tikulemba, kupempha ansembe, kupempha asisteri, katipempha abusa, katipempha shehe atipempherere, abale athu osiyanasiyana atipempherere. Mulungu ndikumva pemphero lija ndikutilola ifeyo kuti tikhale pa ntchito. Munthu amene mwina Loweruka lina lilonse, la Mulungu lina lilonse, kapena Lachisanu lina lilonse amapita kopemphera, chifukwa kuti wayamba ntchito wasiya kupemphera. Tizinena zotani zokhuzana ndi Mulungu? Kuti Mulungu usanachite bwino? Munthu ukupempha kuti ukhale ndi mkazi wabwino kapena mwamuna wabwino, ndikumabwera ku tchalichi la Mulungu lina lilonse, akumabwera ku tchalichi Loweruka lina lilonse, kumabwera ku tchalichi Lachisanu lina lilonse, kapena ku mzikiti Lachisanu lina lilonse, mwinanso kwa ife amene timapemphera misa tsiku lina lilonse, kumabwera ku church tsiku lina lilonse. Wapemphanso anthu ena osiyanasiyana, ansembe, asisteri, abusa, abrother, kuti akupempherere kapena atipempherere. Anthu ake ndikutipempherera. Finally mwamuna wapezeka, mkazi wapezeka, munthu uja wasiya kubwera ku tchalichi. Kodi sitikumutenga mwamunayo, sitikutenga banjalo ngati mulungu wathu? Sitikuitenga ntchitoyo ngati mulungu wathu? Nchifukwa chani taleka kupemphera chifukwa kuti tapeza ntchito? Nchifukwa chani taleka kupita kumphakati, taleka kupemphera kolona, taleka kupemphera madzulo, taleka kupemphera mmamawa chifukwa kuti tapeza ntchito, chifukwa kuti tapeza mwamuna, chifukwa kuti tapeza mkazi? Banja kupemphera, Mulungu mutithandize, kapena kupempha kuwapempha ansembe, bambo mutithandize, kapena asisteri, asisteri mutithandize, ifeyo tikufuna mphatso ya mwana nyumba muno, ka mwana wamwamuna kapena mwana wamkazi. Mphatso zija kupezeka, anthu aja kusiya kupemphera. Why should we do that? Should we blame God for granting us the graces, the blessings which we have? Izizi zimene ana a Israeli amachita. Ndiye Mulungu akunena kuti zimene watipasa Mulungu mwa yekha, mwakufuna kwake, mwa chifundo chake, zitithandizire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kukhala pafupi ndi Mulungu, kukhala pafupi ndi Ambuye Yesu, osakhala kuti zitipangise ifeyo kutalikisana ndi Mulungu. Tikufuna galimoto pa banja pathu, tikufuna galimoto mmoyo mwathu. Galimoto tikayipeza itithandize kukhala pafupi ndi Mulungu, osakhala itilekanise ndi Mulungu kapena ititalikise ndi Mulungu. Tifuna tikhale ndi munda wakulu tizilima, tifuna tizipanga mabizinesi osiyanasiyana. Mabizinesi amene tikupangawo asatipangise ifeyo kutalikirana ndi Mulungu, koma atithandize ifeyo kukhala pafupi ndi Mulungu. Zimene Mulungu watidalisa nazo zitithandize kukhala pafupi ndi Mulungu, osakhala zititalikise. Ngati tingapange zangati zimenezo, tikhala ngati ana a Israeli amene mneneri Hosiya amadandaula kuti zimene Mulungu anawapasa, momoti zinakawathandiza kuwapasa madalitso akhale pafupi ndi Mulungu, koma zinatalikisa ndi Mulungu chifukwa anthu anazitenga ngati mulungu wawo. Ndizotenganso tsiku la lero, ena mwa ife ntchito yathu imene tili nayo, banja lathu limene tili nalo, kapena zimene timachita nazo zosiyanasiyana, mabizinesi athu amene tili nawo, tikuwatenga ngati mulungu wathu. From Monday to Sunday we are busy with our business. From Monday to Sunday we are busy with different works instead of giving time to God, kuna kuti nafenso tithe kupereka nthawi yathu kwa Ambuye Mulungu amene amapasa china chilichonse, amene ndi mwini wa zinthu zina zinthu. Mulungu ndi amene amapereka, Mulungunso ndi amene samalanda. Ndinaperekapo chitsanzo mbuyomu kunena kuti munthu wina amene ankapempha zinthu kuchokera kwa Ambuye Mulungu kunena kuti amuthandize, ndipo Mulungu cha anamuthandiza mpaka na mwina anapeza zinthu ngati ma screen, kupeza ngati kugula ngati DStv, zichanza ngati zimene zichazo. Munthu uja ntchito yake inali yopanga business. Akuona kuti business ija ikukula, ikuyenda, anazapezekanso kuti masiku amene amakonda kupita kopemphera, Lachinayi lina lilonse komanso la Mulungu lina lilonse, anali busy kumapanga za business yake. Mwatsoka kunabwera akuba kuzaba zinthu zina zimene iye uja amazidalira kwambiri. Ndipo atabwera kwa ine kuzadandaula, ndinanena kuti, "Kumbukirani kuti mbuyomo mmene munkafuna chithandizo munkakonda kupemphera kawirikawiri. Mutalandira chithandizo, zinthu ndikumayamba kuyenda bwino, munasiya kupemphera. Ndiye mwina Mulungu afuna kuti mubwererenso kutchalichi muzikapemphera, mubwererenso kutchalichi, moyo wanu ukhale wabwinobwino, mukhale pafupi ndi Mulungu, musatalikirane ndi Mulungu." Ndiye ndikunenanso kunena kuti God blesses us differently. Mulungu amatidalisa mu njira zosiyanasiyana. Zimene Mulungu watidalisa nazo zisatipangise ifeyo kutalikirana ndi Mulungu, koma nthawi ina iliyonse zitipangise kukhala pafupi ndi Mulungu. Ntchito yathu itithandize kukhala pafupi ndi Mulungu, banja lathu, ana athu, mabizinesi athu atithandize kukhala pafupi ndi Mulungu. Uthenga wathu wabwino, Mulungu akutipempha kukhala anthu okhuzidwa ndi mavuto anzathu. Tikuona awa anakumana ndi munthu amene samatha kulankhula, ndi anthu ena amene anali chikhulupiriro anamutenga munthu uja kumpitisa kwa Ambuye Yesu ndikumupempherera ndikuyamba kulankhula. Anakhuzidwa ndi vuto la nzawo. Are we concerned with the plight of other people, kapena timangonena kuti bola ife zathu zikutiyendera, awa ndi zawo? Si yekhayi munthu wosalankhula anapita yekha kwa Ambuye Yesu, koma anthu ena ndi amene anamuthandiza kunena kuti apite kwa Ambuye Yesu. Choncho ifenso tikuyeneranso kukhuzidwa ndi mavuto anzathu mu njira zosiyanasiyana. Pamene anthu akupanga zabwino kwa anthu ena amene ali ovutika, tisakhale ngati Afarisi amene anakwiya kuyamba kumfunsa Yesu mafunso kuti nchifukwa chani akupanga zangati zimenezi, ndikumanenanso kuna kuti mwina mphamvu zimene zochirisirazo akuzitenga kuchokera kwa woyipa uja. No, we should be very happy. Tizikhala anthu osangalala kuti pakati pathu pali anthu ena amene amati akaona anthu ena akuvutika amawathandiza, osakhala anthu aja kuwachitira nsanje kapena kuyamba kuwapangira maupo osiyanasiyana. Si mtima wa Chikhristu, si moyo wa Chikhristu. Tipange support anthu onse amene ali ndi kufuna kwabwino kothandiza anthu amene akuvutika. Tisapangire create nkhani zina zosiyanasiyana. Ndipo kumapeto kwa zonse, monga momwe Ambuye Yesu taunera kunena kuti amakhuzidwa ndi kuvutika kwa anthu osiyanasiyana, amachiza anthu osiyanasiyana, ndipo anthu ena anawamvera chifundo chifukwa anali ngati nkhosa zopanda m'busa, ifeyonso tizoona ma needs anthu ena ndi kuchitapo kanthu. Tiyeni tipemphere tsiku la lero, Mulungu atithandize kuzindikira kuti zimene Mulungu atipasa zitithandize kukhala pafupi ndi Iye, osakhala kuti zititalikitse ndi Iyeyo. Komanso tizikumbukira kunena kuti tikuyenera kukhuzidwa ndi mavuto anzathu, makamaka pochita kanthu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mulungu Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mawu amene mwatipasa tsiku la lero pa 9 Julayi 2024, lero Lachiwiri, kuti atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kufika pafupi ndi Inu, atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuonetsa ntchito zachifundo, atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuzindikira kuti zonse zimene tili nazo zachokera kwa Inu, ndipo zitithandize zomwezi kukhala pafupi ndi Inu nthawi zonse. Pitirizani kutiyang'anira komanso kutiteteza kuzoopsa zonse, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.